Jangan salah tempat, 5 bahan makanan yang lebih baik disimpan di luar kulkas. Pernah gak sih bun niatnya nyimpen di kulkas biar awet, pas dilihat lagi udah layu atau busuk. Makanya jangan sampai salah tempat. Ini dia 5 bahan makanan yang sebaiknya disimpan di luar kulkas. Pertama, bawang merah dan bawang putih. Kedua, tomat. 3, kentang. 4, madu. 5, roti. Nah, udah tahu kan kalau bahan-bahan itu nggak boleh disimpan di dalam kulkas? Yuk lebih tepat menyimpan bahan makanan biar kualitasnya tetap terjaga.